Atenta los mayores, atenta la reyera, que tán metidos los cuentos de Enrique Carayera, que tán metidos los cuentos de Enrique Carayera. Cuentos de trazu sueltu. Atención, tamos allegándonos al planeta Horizonte. La nave espacial Gavitus Solaris 3 entama'l descensu atmosféricu. El capitán Xur de McNamara estudió más de milenta años n'Academia l'Espaciu. Depués de tantu trabayu y apuntase a clases particulares, llogró sacar el títulu d'FP d'astronauta. Entós, fizo cuatro másteres pa deprender botánica bioxenética y a lo último sacar les oposiciones. Él taba feliz, contando con que-y diben dar destín nuna base militar enllena de naves y cañones láser. Pero non, mandáronlu al planeta Horizonti pa controlar una plantación de cenahories galáctiques azules que tán perbones y son mui apreciaes pola gastronomía universal. Al principiu disgustóse un poco, pero depués acabó garrando-y gustu al llabor y col tiempu deprendió a cocinar el meyor pote de cenahories del cinturón d'asteroides. Agora anda pensando n'abrir un restorán.